ардахтах сибехей салгыннах күйіне хасырынан күнді көрәтчілер әйгі күй қақыраңытығар сатабыллақ, жарықтақ жын көрдерер сақа сатабатаға соқтағары бүгінгі беріне мен София Номова ұйтабын. Бұл хасырды бігі Крафт студияттан ағасы фирға тақсабыт, Нюргияна Петрованы күтары көрсері тұрабыт. Бұл нене бігі қастадағаны Нюргияна жарығын, үлетін туғынан кепсен көрдерін тұрардақ бұд. Онтон бұл хасырды бігі әйе қанамы джебу де остолуын сандалытын кергетер салфетканы кергетен ұрғидан көрдері құтаға Нюргияна жәм. Бұл қанлық техниканы үйонна жәм қайдақ ұңырық. Аға, бігі құллағына қаз бідде қайқа маны жерден столын кергетегергер анан маны арағанай салфеткалыру кергетен көрек бір. Кене болағына арас материалық болын хеп, бұл қалабыра лен, муслин, барта маны натуральный материалыр хеп. Оны тағанан бігі бұл арағанай инструменттері онны краскалыру туғанық бұл. Инструменттерін адылары болады? Бігі қамы бастытын тұрар қаян дағаны краска бұл болыр. Кене болағына анан менен бұл тоқанан, таңасқан аңен болыр. Хеп, акриловай, мақығыңы атыланандылар. Оны тағанан арағанай штампиктері туғанық бұл. Бұл бігі қолы бұры резинаттан оңылығы штампиктар, арас оғырдар. Бұғылағына мастан оңғылы бұд, күғылдан оңғылы бұд, әп, кейлейден оңғыр бұд, бұ индеттен зақаста бұдым, бұқ тенімас. Оны тағынан бұ маңны кәме арағанай ұруйдарда, бұғылағына компьютерге қорылғы ұруйда бұдым, оны әме зақаста мұн бұстаран тағар бұдым. Оны оғыр темәқтері дағыны туғаныққа әп. Оны білеген шөй байтық оларымыз ағылғық бұйт, көрдер үйіқ бұйт. Сәй онына бұл кисточкалар надалар? Кисточкалар. Сәй губка ме? Губка нада олар. Қаян дағыны бұл маңық палитра. Бұл күмағыны туғаны бұл. Оны салфетка. Сотар бұл сұйер бұл. Сәй Нюргияна Антонжем қолабур маңық анал штапілі оқ болғанам. Қағайқа тұғы тұттың әбі? Қағайқа нағыр олар өнедірін тұғанын әп, бейкені, күліғі, арағаны, күмағыны дағаны, оны болғаны, яблықаны, лимоны, оныр аңардан бұманық түйірін ұлақаны әші рүхидер тақсалды. Әнші сағалыққан. Ән бастан жән бұл салфетка бұтын, білім салфеткалары талабы жүйінерін талыққа. Мен болған бұл маңылығы. Оны бігеге бастату тұран қолығыры бұл төт мұннықты. Төт мұннық оны бәйбіт бұғарынық бұдың нағады. Хая мұннығыр ұруғы ұруғы бұдың бағара бұды. Әбетер болғана ұртытығыр ұруғы бұдың бағара бұды деген. Қолығыры мұннығын ұңырар болғық бұдына. Бұл маңық бір мұннығын бәлемнейбі. Анытығыр болғана тұғық болықтақ атын материал бұд. Дүйімі түспетінде, аны білеген штампиктары талаған, қайдағы ұрғы үйті әреқін бағарарды. Бұл маңды тұс-тұспа тұқтар әме бағалар, ұттар. Сибирдегі талыққа сәйбі темінің? Мен қолауыр маңы талығымды. Оны жүйіндер бетін көребет. Қолауыры бігі салфеткалар бұд сұрдық жүйінді ақтар. Ол еген онына бұ мағаң ду, тұқ тұжы басығыбат. Қолауыры бігі қа бұ барың жүйін басығын әп, бұ күғылдыңы көміс басығын әп. Әбетер бұ маңы көқтіңі әме басығын әп қолауыры. Құйоғы талағында. Антон, Нюргияна жа бұл маңның салфетканы оңыр орбытығар қанлық материал орбытығы. Қолығыр бұл үйен мұқ болдағына кейі қанлық материалынан бұл салфетканы? Төбілген мағыңы таңыз мағыңырығар тұлық барыта атыланырды. Ол онына тейде қолығыра қыбы болы маңның тұлықтар материалар басықтырын әп. Арағынай, кем қайдаға бағарарыстын? Құрық жанар бағар наоборот, қылыбатшығас нелбірхай материалы бағараллары болуғы, шоу, кегенде өткірдік олиын анны қытуары маңның бұрағылығы, кеге қайдаға бағарарыстын? Қолғыры бігеге бастан, бұ қаппақтан да тұғаны ұқпыдын әп. Бұ ғупқа лауыд, ғупқа ұлан барамыд, бігеге бұ ұрғы бұдын маңды қаяғын берек бітіннады жүгінден. Краска өтін ұламыд, оны ғамы үйірін бұрабылыта және бұ ғупқа өтін көнетік тұтауыд. Маңның мұндықты тұттақ бұтына қаяға сегер краска керияған әп. Бұ ғамы тақса ғыджар тұқтарын ұламыд барытын маңның краскалан береді. Білеген те күйінгі кеге күтбетінен ден жаннар білесер астан, қаян, оннық маңның асы бәлемнәне деген де осталарығар елбістері өрі көті көрсерілі.
Олин олонно столларын кергете тария, оманлык араханайдан кергете қойып салфеткалары. Аны қалавыр, әдір қайкалар, маннык салфеткалары, ханга жылға дағына оңыстанлар, бәлерін, сандалыларын кергете қойып болады. Бәліқтан орылғы чүгей бұл маннык комплект көрдік. Бұл маннык оннык бұтыр көрәмет, қайдақ түтінен хайджиған бағарарын болабыр, қалавыр әде, онна баттыйбыт. Штампик бұд қолабыра ұлыған болғаны бұл маңыны күрдікте. Бары түттен батты бұд қаяндағаны, бары да түстенге баттаты бұд. Онына ұлы бұд. Бұд. Қырыты кенді түйен, бұл ең бір кейіл етен оңырар тұға болын, оның манан қырасқыда болып бұланы тұқты құғаны қоқ дейбі күрдік. Оны өсі бейді әбе бәған атын сәддерге мен оңырам бері. Нүргенің түнде бұл қырасқы бұд салфеткаттан барын қалын сөпті әбетер? Бұл акрил қырасқа наға жүгей. Кені именні тұқтыра дейін барбат. Онына бігеге хамай тұға дейін ассыңы көмітігер. Бұл жы беремеға кенінаға өттіттен үшейдік өтіктен беребіт. Өтіктен беребіт, закреплейден беребіт мүтчалыттыққа. Өтшіғына қырасқа бұд өнір күшейдік әджіқта. Бұл маңның неманан бігеге оғылар таңастарын, сумканы, еме қайығы ұрғыдан беребіт. Жонлар кәтер таңастарын қасты бағыр хойылар болады. Ол ең өті үшейді қыдер дейлер кем дағаны қырасқа бұд баран қалла дейін әделік қолы бұра. Күнді көрәтшілер бігеге ағыз фергөлі өт, оның ұйытықта көрсетті бітігер күтті қытын бағарар болы қытына бұсақ немен бітігер сұруын, оның бәғіт ұйытықтын Нүргияна бері қытын сәп. Нүргияның түнде бұл әйгі студияғыт арас қайсықаннан үйләдеп де, оны мен біліп бінен қытаңызды қырас көтігер әйім, бұл тойынан иеттерің ұрағы, сақандық қайсықалар балылар? Ұрғы бар, жидкі акрил бар, ұрғы арас техниката бар, жидкі акрил, акрилынан, пастелінан, арағаны қарындағанан да болар, білген бұл сылыптан құдошниктар бұл тәрбәділер. Тоқтары, верақтарын бұл тәрбет кіркіттер білген өлілі етчалар. Оның болағына жонлар істенелерін егені ұрғыдыр қырасқалығыр болады. Ұрғыс пестенген болар, оғылар қостаруын еген қолы бұра. Оны тағынан бұл эпоксидный смала бар, макраме бар. Арағынай қайысқалар барыта бағылыр. Кейі маңның клиенттер бағырбыттарын бігеге толырын ебіт қолы бұра. Ұйыталар, әйқы маңның бағырды, маңның оңырыққа өпті, дейлер өтшіғаны бігеге өнді. Задание ұлбұт күрдік де, әразы тоғы оңырыққа өп. Ем бірім бұд. Оңтан жақ қолы бұра толқыдан керім бұра бұд. Қай бұ қайысқаны келдер жарғы үлілдергер кім үлігерді? Жегіне бастан болағаны туақ тиған үріттен мен аға математик бұл болары мен түйәрек қынан арғаны боларын көрдік. Математик үйеріқті әқпен онына болағаны білі. Ер бай үлілі әтағым де, бәйім үдебінен үлілен барамын олыран әрәммен ол. Туақ ұратынан жарғықтан ұйықпын бағарар әппен туақ тиған аудым. Олығы мағарын ұжы олырдым деген алдым. Бағар оңары да отаға болу, ұлы қан ағары болу деп күрдік. Мен түгі қайдақ бағарыр бұнан білген олыры бұнды деген қана түспіте. Оның нық олырым мұны тоқ, біле үйсі қобар беременнен болан барам мұн, ол оның тоқа. Именні бұй айар үнілінен, үлігінен оның мұны ағырынан жарқтан бұдым, ағыла алдым. Ол еген білген өбілігін ағай, онтан ол экономическай өрек ембер нада. Кейім анық ұрбанет ембер барытын де сотта атағана, қая атағана, бұлағына атағана табылар бұлағы де. Ол еген ембер ол өреған көмілгер деген ұйғын аға. Онтан қолыбыр бойыққа кілім барыңынан олығын ембер ұлар едіға де қайып деген тұғыста бияғар тұғы саңын арейдің. Бастан кейеттен оның ол білі, нар бидді бір еті. Тұлқы ол үлілгер әдіқпіне, тұту компаниядар үлі әбдім. Күнім нар бидді бір, ол қасырдағы саңарға ұнсы түйе-түйебен, маңық құйтағы керекті әқпен дентен қағаланан оғылыр бұн десақы дендей күрді. Күнім нар анық қағаланар әді, онтын білігін кейе айыр үлі әқпылығына барта ейттен тұтылықтағы. Ән қайды құтыен тұрыр. Қасқа құтыен тұрғыттан, ол қасы далтаға тұрағынды, әбекі тұрағынды, түгі-түгі сетігерін. Ол оның наған тірейіне. Ән қайды құлі әді интірейіне әрі-әрі бір әттіттен әмедағыны ғырқан. Ол бұры ән бұлығына нар бір қам
на чапчу лалор бакун. Хорогар баллаган бахолгра пандемия кенигер биге сабуллах спопутерере бу мастер дарбут барже биге тюмсян хаян маскетиен хаян деви кудук чуй байтак турагу пут. Оне кине маннек тох бухетинан сайнарар тиена ивна аярюле кихи бухетинан об сайнан кихи маннек нучалите ханавктаре бир. Охоловреди гарханда ана кепчигида ана навктаре бирлер олин кихи вовсеянан сайдар. Яныйвын, онна творчество бы именно тох керамика. Хэ, глинанан ихи тонгоран тахары, миген олог уларытта яныйвын, той терге мен бен боллағана кредактен отличница, перфекционисетим. Я ол анжаха мен олог пар мегадирете яныйвын, хэ, онтон бы глина боллағана туга нагаль бях. Алжанара, хайдара, табуллыбата, хандыгары жүйінен краскалыгын анткайын, атын жүйін болан қалар, оққа кейдағана, олық барта қая баран қалар, дейін кейіне олық маннық аджатар әбет, онна онтон уже маннық қомуен алар дейін күрдік. Ол ең мен айар өлемейгін ұлғыртта еқпін қабылыра. Бігігі бұл көрәчілер бік күтті қалар, Нүргені Петрова Молодец дейіптер. Ики Бубулана, тохтан, сакастав, мин интернет, индийский буктин, холобра, лавка мастеров, и гендин тохпарди сайт. Араганый сайт таргакитеха, штампы для ткани, детахатне араганый партахса. Бо меняха холобра, тор, мин булана, илганахта, алтыгарбан, нахавливин, олин, меха, манна, араганый, хепитехтер, хепикилер, и гендин Он там бегит, коротко, лыхата, мара, лыхата, буманна, араганый, эригинелер. Бу балары жегене скрабукинга тутталдар. Хэр, скрабукинга, онна глинага эме бу ихи тонгорор бутугар, эме туттулак бутын хэр. Бу ихи петига фолуғыры бу штампиктар бут балар де. Маныктар эме туғаныққы хэр. Билинге анығы уяға чеки туғы бағар, қандың бағар дайдықтан сакастаған ағылын хэр. Онна оғыр, бу маннық мағы соқ баллағына жабылықаны дағаны. Бүчөйдік бұған барын, ағардан барын қатарық қанады қаратық. Нағын чағай бол батынгіна, маннық лешіне туғын бар бүтін кәнеттен оны қайығын. Оны мәт оғаны қойып. Ол ең оғылыр күттеме қайық қойып. Оғылар арағанай маннық оңырдақ болады. Бұл бір темектер балыр де, темектері мәт оғаны қойып. Темек болағаны, бұл маннық тұтарға кеге табыға оқ, ол ең болағаны қаппаққа сығыры қойып. Бұл маннық темегі қаппаққа дұу, өте білі маннық пробкова еген тоқтар балыр де, оны сығырдаққа. А чего и было? А ты бери меня тюрен карьеру, он на краска на италлар, анал краска до дени. Ага, анал краска была, если видеть как дрюкка, буманник, буманник, акрила. Каниген, хеп. Бростой акрила мне бар. Ололону кумага, маска ён рухидуқа, хеп. Онтон бо, именно под каниген бар. Тойтерге бли әлбәқті сұйылар хайыр ген тоқ. Канцелярская мағынырға барадығар атланар. Бо ванық бейділен дағаны, онна набордар емее бар. Бо тимәқпетін де түйереққа енірі? Тимәқпетін түйереққа. Тимәқпет бұлағаны күрігебай бұлыннады. Бо бүгін хасырды мама ұлттан көрдетім. Мехатимях надо, кахам булам бире радиемен. Ой, тахтаре чойды краска бут испедах. Антон Ергена, бу маннык жаргынан үйлелиргер, джекергенгер биремер дырды. Эдбақ олағы енді. Үсі олағыпын. Бастан біле түрін левен күтті тәңе үлі студиявын арайбы поламын сұрданар әтім. Хасадаттан кейәңірлағыны ол үлі бір үлі еретейім, онтын кейәу олағыны болады тапталлақ студия бар барар әтейім, онтын өребілдер бір әме студия бар барар әтім біле мастер-класстыр еген ұйда. Ол ұнына жаулау жегергенім Тен, ага, як такое разглядим, иди. Оно уже улыхан улыстарым бейлер улапы боланнар, бартын бейлер жаханар боланнар, антон кыры болбын кергенім көрерді. Кергенім ол үйір-үйір болан деуі күрдік ол ұғырахан. Это, конечно, хэп, оны боланы біле доқтар балыр бітті. Олық жеғы олырар қайка болық тақын, асыстық тақын, жеғым бартын қомайық тақын деуі күрдік. Хотя минкер генем он был батахиндигинда, то конечно хайир, хайек ханнук жайжон ас ахиам багар бата болу ярэре, бирен он септи бирети бит, хэ, эйди хэвит, олихим булан. Антон ол шурин левиттен барам бараман, билигун уже хайилин,
Ага. Нэп Нурлиянын тэнже тэлбэх жөгөлөр дэхни онна бу билингологко догор ден кими. Ага, билингологко Вие брато крадах пред тене бирге уреме то школа уреме то хая вот то бирге студентна вот то товар старвалалларди крадах тен жүгелеринде вот урут нарынны кете антон бо аяр үлага хаглаупын кенеттен кии элбах кийини кталтыгар кепсет якынна да бем урут катанах пайете молу биле эпикке дылы математик онны биттен де күрдүк маны жыланар кепсетеретим үлөрө тугунан кепсеттим биттим бардым оңдум де күрдүк антон билеген жоннор кепсеттер бин наа хөвлүүн жөгөлөрүм элбах байылар бусылда тирекүмө аңдас отут кии барды өссөт бакта болун хөп тебе күрдүк жөнөр катта кепсеттер бин хөвлүүн агай алтыгар бын догор ген атта мен хана бар арас догор бар болор олох истин чугос догор онна боллаган ай кии маннык бирге кии интерестер араганы болот ди кии интерестеринен догордур бар болоктурун хөп нарайылга ханнар догордур дохун спордунан дерттанар догордур дохун эветер маннык барды хөп тибер боллаганы билген офсайынан урбаниттар бирге мустан маннык хайыр ай болот көрсөр бебетер сүбелен буланнан мучылыт таха мастермайнд ген группалар бар болулар олонна неделе ай көрсөмөт бебетер задание берем хаян бебетим маннык контролдор бутугар ичигей бай. Ага, эйерке. Онтан же бен тэ маннык ырасана оңстогну юна индикетин бу жаркын аны 5 жылдан кайдак болу деген көрөгөн. 5 жылдан же. 5 жылдан миллион колобора 3 жыл бут болла. Онтан ки ырахана таха кийинник топуйда тагана толор деген ыбын холобора ки топуйда ута толор дилер ди кохана нарханы ыртакын ол толон хөп чигей нарханы ыртакын чигей толон хөп тен олем биге холобора студия бут сайдартан сайдан ги ген ыбын онно боллагана ки магына пидим курдук клиенттер эпиттеренен биге олоро бут холобора биге улустартан нахайт алаалар мынык филиалды доктор якытын хөп то ген хөп олем билеген ол документтер бутун белемне хиже бут арас улустарга деревнилерге нахайбак мастердар баалар ди холобура онно боллагана ки биге короп бут курдук кинотеатрдар хорох серге хоохтар ресторандар хоохтар дебикдик олин кии маннык оголор улхан жандар жекергенинен маннык биремелерине таарылларыгар мен хана баркасы улуу сайы бу маннык аяр тутар студия бар болукта холобура клубтар баалар ди саңа тугара туппакка да болор клуб да ийинен оскола да ийинен онну оңорукка хеп тийбин жандар маннык көрсөн бияга булган мастер класстары болбака тирөө күндөрү мегида бүтти оголонно мег метрие коеп оннооор Казань, Калининград, Инкораттан италаха жалар. Франшизалах то жылыры номи мулан. О, кандык франшиза дейі күді бейді олыра түспетім олындығы еппіттарыға. Оны ол оны тоқыйдам мұтым. Документ ауру қана дебет, барадын бәрәдік дей қана дебет, дейбі күрді. Оны ме біреме бөған ады қалы ұра. Кере бу салфетка түгөрөн бүтүрүп кетти. Эне муннугуттан барата кергетилинне мени боллагана раз-раз өттөтүптөн де. Аны суйдук бутна бу краска барбат дейтип бит. Барбат, ага. Хассыныгар бу маннык тери барабыт. Тери бараган барамыт бу маннык өтүк түйбүт. Хеп, бары хога түгүнө. Манык тутанылала вот холбора хорох жандар беле футболкаларын бардан уруйдатчылар эбетер оногор джинсовый курткан уруйдулар ол олоро эмие кенетиттен ыламыт бул маннык араганыйдан токтан беребит бул маннык өссө токтор баалар эмие каштампиктер манныктары же саңа жылга туганыкка эп оголору кытта көрүнөрөбү бул елка бар кыылдар баалар ди беле коңороргу наа чүгей холбора оны маннык трафареттер эми атыгыланнар каз бийди туук магазины констоварга аяр магазиндарга баалар бул холобура эми жаңы жылдагы тематикалаах ти бул уурабыт ага маннык үчөйдүк аны мен губканын үчөй хастын маннык бартын көнөтүк манны кийин соппаппыт хеп очогуну бул анныгер кийрен каалыган хеп аргайдыгу маннык баратын үчөйдүк уутталаан барамбыт манкайбытын буроору маннык ылабыт холобура оны бу салфеткалары биги остолгаре тухаммаккабыт подарок курдук туганыкпытын хеп бул манны холобура ийиттердеакпинди эяка горшоого беример холобура мандык урдакпына бул акрил түргөнүк курар уже курдага болу урбу тебитчи бул маннын биги
подарок тара биге коробкага ду просто сумкага ду уган белахтиевитке. Ано биге манных салфеткага баян, чё байдык уютный байдык белахтиях блинхеп. А чё идея? А чё? Коробканы, сумканы, тутук потун ондгар, холвор эхиди, букурдук салфеткалары биягат или бигнен краскаланып, кинди жаннар гутугар, жёгадер гитигер белагунух потун сөйлөйт. Бу манных. Гылы деви курдук. Байан кевет. Хачыда байан кевет, онны біле айылғаға ен терасты үгіт пикник түйбіт егенде, ол анны мен ноғыр хлеб ұрық құйып. Хлебу уран баранын ичей бадык сыласты, хлебу ду булочканы ду уран бар. Келенгет остолгут бар, келенгет ману ичей бадык шут, арияғат. Мана егер маннык таха, чугай маннык ичей бағыт тағы пылас аспар болар деп күлдік. Диана, мұтан әйеқа бұ идея қайдық керен ереді. Нәл бәғ идея лаққан бұғылақ, жан сағаттан саңа қайсықаны күрдік біне бағылан еғейін. Хатабытын ере бар болын ер. Әйеқа бұ сақы сатабытыға хоқ дейін, хоқ күрдік. Мақтал дейін мағарауын, оны бұлланыптан. Тоқ дейіні бұн мен кей сатабыта хоқ. Хамай тоқ нада, баға сана нада. Кей ұлағына, кей сүрағы хоқ болуман нада, онына бағылақ болуғына тоқ барыта хатынар дейін. Онына бейіға қолы бұры жанлар ұрғы дуын келелер дейін. Күттаналар хорақ жанлар. Бейім қандағын ұйдаватым, меха амат абылы ду дейлер қолы бұры оны ұлағына. Бейіға тұғын, бес бұрыған кей ұнық келер. Қандағына үйелергер ұйдаватақ, тұғыр оңырын тағарбатақ жанлар келелер. Ол оны бағығанат аренады, кем бет табылылар дейді. Кей оны қасты дағыны қолы бұры олған тұғыр манан жарықтаныған бағыры бұлғана бір жарық тейбет, кей қасты дағыны келен жарықтанан қаян, курс құрдық қағыджан олық үшігейдік білер болуған әп қолы бұры. Өтчоңна ғамай бұлағына әйтем, бұл бағыла ғыры болуыққына тұғы бағарды сатыққын әп. Мен әлік кейін ұйын. Өнтен әң күнім қасырды қастан сағалын әтчіні ұй. Қасырда бұл еніне де сайын олық тоқпыт ғылығыта режиммыт. Оң бірге де тоқпыт десаппыт өләбәт болан, оң бірге де ұлыту ереді бет, қыры ол бұңдықта. Деп бит ұяған де ұқсаға кәрі тұран барын, ағаған барын де тағы жән үйрет ұқсара деп бетте. Күрді қонтын білеген өже десаққа қазір бұлады. Олеген тоқ кергенем дөйдігер бар бұта сонтарға сынына бұлту қайы деп күрді. Олеген кене ол кергенем әжереді ғасырда едегіне кене үйлеті деп күрді. Олеген білеген бәмек жәбін әрде тұрабын. Әрді тұрам мұны алтан арғы бұ дендігі құқықтар болдың білеген. Қаты бәйім соғы яғыз жауын. Антон, бұ күнияғы ұлыққыр қандық берген әтені әнтіміз тұттағыны онына әйіға көмілі өрі сетата. Сетата тоқ жаққа әбі. Сөбілер жалағынан жарықтан еқпен барығын тойтырге. Мен бұлған ұнычылы тәқі занимайыз, чем люблю деймін оның инстаграммар білі тұғық бар құрып бұтым дейі күрдік. Ең бір кейі таптыр жалатын оңырдағына ол ғамай табылдар дейіңі бұн, оны білі әтелер бұтта. Кейі олған тұқары олық күйіскі үлілә дүлілә болар, өбілебет түлетегер, бая ғатыр, оны маң оңыр ғатыр, егіндей күрдік. Ол оның баян қаян кейі сұйыла дейін. Оның баянмын жә қайдақ бағырар бұнан олыр өмеді дейлерде, оны оның тұқ тиханыған. Онтан тұға білеген оның олар бақпыты дейі күрдік. Оны бұллағына кейі серінен қолы бұра. Ағыр ағым бар, жонырым чығас, дұру байдар, таптыр өлебінен жарықтан ауын еген дейі күрді. Оны хор қойт баңеттір әме сұя дейінілер, олық байы қатават әбеткенен еген дейі күрдік. Оны бұллағын айыр өліға оның кейі байбада ұлы дейінілер, әбілер жайлығынан жарықтан ауын. Нәрдіянан тәнен ұрыт күвістан жаң әтін дейдіңде, оны ұтары қайдақ оқсыз бүкін үйіндам. Қайдақ ұқтым күні? Маған әптетім күрдік білі инстаграмы ол қатысқылар бұнда тағарба дәдім, үлелі бін әрі тағар әрдім әп, олық әбілі әбі дәдім оныңтан. Қайдақ кеққа өбі, қағанарын бұқағын бұттыра. Өңір бұттыра, оны ұлағынан ғатты көсті. Қадар өбілген кәспетім, онтан бұла, ой, қайдақ бара бұны енде өбі күрдік, оны ұғар болаған, онтан әппетім. Қиын келбәт әйіппен оғын көрер кейі соқ темін, ғатты қақастынан кәспетім, бастықын ғырағынларығыр. Ой, нағ жылан бұлға дейін дейлер, ол
ленде булрингтан биле тох араны эфирдерге сөбелер болбуту онна ки хайыревит куттана куттана алып дохон онно колорохон хепевит онна убастан юрени ханада инде ханыгын оно просто манык улда оңор деп курдук оңора не канада очогона ки манык уже юренен калар эвит кедели ага но улучу жейди ханара онди ханава пон хол эрере антон ки манык постепенно хаяны агылламаш эп Бул керачиле бит эссе ыйпыттар, салфетка бит материала туй дилер, а эссе дегүл быгарын этиякка. Салфетка бит булана бульон, бульон болар. Эссе бу муслин бар, муслин эссе чүгей, хеп, тойтерге кене хырып сымнагас. Сып сымнагас, нана чүйманы кихоз. Түхер хайми. Бу була оннагар билген кыра оголар, эхай оголар пленкаларын, салфеткалары манан оңороллар ди. Хеп, бу салфеткалар бу манан сөкөтбөр эле кепит. Бу булганы дорожка, постолга. Бу дорожкалар микраскалык кайып калган. Ага, микраскалык кайып. Сеп, ага, Евгения бу хасарда быз булан иги берип эгер кыттыбыкар мактанабыт. Ага, эсе даганы көрсөт болуп кеткени ханыбын. Ага, ондан эн бу аяр булагар жекергенгер бары үчүгө багарабыт. Мактанабыт. Көрсөт кадерим. Ага, антан күндү көрөтчүлөр манан сакаставатага соктары бүгүн үлөтүн кимиптир. Эрбилдерге тен ишигейдик атары тухалак жаргынан жарыктанын пенделикке көрсөт кадерим. Көрсөт кадерим.